Sitongenna, iyako to mabbicara amalia atau keistimewaan iya engkae terkandung ri lalenna uleng Muharram, termasuk anjuranna Nabitta itu puasa. Iya, mappuasa. Tapi parelluki jolo usampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya.